Hughes. Mariet yn edrych i fwydo Pŵl. Pŵl eithon ni nôl. Mar yn bwrw'r postyn. A Hwlffordd yn clirio yn y diwedd yn y gorau ni wedi gweld o Cei Connah. Pŵl yn eithon ni ddyn nôl. A yn anlwcus i ergyd yn taro'r postyn. A Hwlffordd yn dianc. 4 ar 15. O funudau wedi chwarae a Brwsesi. Creu lle, croesiad hyfryd at y postyn pella. Bel yn cael eithon ni nôl, Fawcett! Heibio'r postyn yn dilyn gwiriad. A'r hanner cyfle i Fawcett a gwaith amddiffynol effeithio. Ond y ddau dîm nawr yn ymosod, pawb wedi gwasgu mewn i'r cwrt bach. Maen nhw'n chwarae'r bas yn fyr. Maen nhw'n dod o hyd i Brwsesi. A Brwsesi sgwar at Corey Shepherd. Shepherd sy'n croesi at y postyn pella'r peniad lawr! A Rhys a Hwlffordd rywsut. Mae Cei Connah yn clirio. Corey Shepherd at y postyn pella, y peniad lawr, oedd hi'n rhydd, a Rhys oedd rhaid iddo fe sgorio, a Hwlffordd rywsut mae Cei Connah yn clirio. A Brwsesi mewn i drad Arman yn gosod y bêl at Corey Shepherd. Shepherd! Gath ei afel yn honna. Ond Radcliffe y tu ôl iddi. A Brwsesi crymanu ddi mewn. Eto mae Cei Connah yn clirio. Tro hwn at McCarthy. McCarthy'n croesi at y postyn pella. Jenkins yn ergydio ac yn syth at George Radcliffe. Yn reoli'n dda gyda'r cyffyrddiad cynta. Yr ail yn ergyd dda. Mariet chwilio ymrediad Mar o ganol ca. Ond mae Mar yn cael y gorau o Corey Shepherd. Mar i mewn. Hughes yn ceisio crymanu'r bêl o gwmpas Zach Jones. Oedd hi ddim yr ergyd orau. Oedd hi agor lan yn berffaith i Rhys Hughes. Ond yn methu curo Zach Jones yn y gol. Mar at Rhys Hughes. Hughes mlaen at Duggan. Y cyffyrddiad cyntaf gan Duggan. Yr ergyd isiel syth at Zach Jones. A cyn chwaraewr Hwlffordd, bron roi i dîm newydd ar y blaen. Y bas at Hughes, ond Hughes yn rhedeg mewn i Jacob Owen sydd wedi syrenu fan hyn lawr y dde. Owen, 4 ar 15 oed yn cael ei bas at Fawcett. Fawcett yn ergydio. Syth at George Radcliffe.